Beth mae eich plaid chi wneud am hynny? Beth ydych chi'n meddwl yw'r gwahaniaeth rhwng ffordd mae pobl ifanc yn gweld gwleidyddiaeth nawr a'r adeg pan oeddech chi yn eich arddegau? Wel, yr un peth dwi'n siŵr, mae lot o diddordeb gyda bobl ifanc yn ymwais gwleidyddiaeth. Myth yw e i fi, pan mae pobl yn gweud, o does dim diddordeb o gwbl gyda pobl ifanc nawr yn pethau pwysig yn y gwlad. Y wahaniaeth yw, pan oeddwn i'n tyfu lan, oedd pobl mwy na lai yn dal i meddwl am pethau fel hyn mewn pleidiau. Oedd pobl yn gweud, o dwi'n aelod o blaid Cymru, neu dwi'n aelod o blaid Llafur, neu dwi'n mynd at y ceidwadwyr, neu beth bynnag. Nawr dwi'n meddwl mae pobl ifanc mwy yn meddwl am pwncau sy'n pwysig iddi nhw a llai meddwl am y pleidiau. So pan dwi'n siarad gyda pobl ifanc, maen nhw wyddus iawn i siarad am pethau maen nhw'n meddwl amdano, pethau maen nhw'n meddwl sy'n pwysig am y dyfodol mewn y maes addysg neu amgylchiadau neu beth bynnag yw e. Ond maen nhw'n mwy mae'n tueddu mwy at meddwl am y pwnc yn llai na'r y plaid.